Kan Chinmi sungah nu dinhmun, pa dinhmun ih kan ruahmi pawl khi zoh hnik uh aw. An to men, an um men lo so khaw. Ca an siar, ca an siar. A fim a si, a thiam, hi nu hi pa hi cu a tawk pang ti an tlinnak hi hmuhsak awk thiam ṭul hrimhrim. Kan Chinmi khal lanlainak cun tu ah hin mifim mithiam le phunsang tawngkai PhD doctor ngah hi tawkfang kan ummi hi lungawipi ding hi a si. Mifim hi a fim a thiam a si ti an fimnak kan hmuh thiamsakmi khi mifim phun khat a si. Kan Laimi sungah hin kan Chinmi sungah cuvek ih mifim mithiam le phunsang tawng PhD doctor ngah pawl khi an fimnak kha hmuhsak ban loin an thuruah dan, an tuahtuan, an cangvai dan kha kan ruah dan, kan hmuh dan le kan theih ṭheu vekin thil an tuah lo tikah kan hmuhsuam mai, kan nautat, asilole kan nahsik mai. Caan tampi ah kan Chinmi mipi tampi hi fimzirnak khalah sangpi thleng ban lo. Cucu takan dah. Pahnihnak ah mifim, mithiam hi an thuruah dan ziang a si ti thuruah dan kha kan nei ve lo. Asile cuvek mifim, mithiam pawl ih thuruah dan hmuh ban thei ding ih fimnak cu ziangtin kan nei thei ding? Asilole kan bulpak nun ih lungawi diriam tak ih kan nun ve theinak ding ah ziang kan nen ṭul? Ca siar ding hi a si. Ca siar mi nu mi pa le ca siar lo mi nu mi pa hi cu mi an hmuh dan ah siseh, an bulpak nun zalen le lungawi dan khal a si. A dang hrimhrim, hruanghrai mel, nipuan sinfen ziang tlukin ṭha hman sehla, a thinlung sungih an ruahnak ah thuruahnak fim, thuruahnak ṭha an neih thei lo. Mi nahsik, iksik, huatnak lawng thawn hitawk ah khat si le kha daw ding a um hrimhrim lo. Sile, zo pawl si kan daw ding cu, zo pawl vek dinhmun saw si kan tum ve ding cu, ruahnak zalen pitling zet le bulpak nun khalah phihsim uh, bulpak nun khalah ki harsatnak ti thil hi a siat lam, a ṭhat lo lam hlir ih ruahtu si lonak dingah cun ca siar hrimhrim kan ṭul. Kan Chinmi sungah hin PhD doctor le zirnak sang, silole mifim mithiam pawl ih tampi kan um tikah an ruahnak pawl a bang ve, a bang awk lo tikah khan cumi kha an do awk, an kalh awk ti lam in khan ruat lo, aw, hi nu, hi pa cun fimnak, silole ṭhansonak kan miphun hrangah hin anih cun hitin thu a ruat a si ti an ruahnak kha upat, a ṭhatnak kha tampi laksuak thei kan tum ve ding. Kap khat lamah hitawk lam khal in an lak dan, an thu an kha, aw, hitawk lam ih malte a tlaksam dan, hitawk lamah hin pakhat lam zawn ah hin hi tluk lawmmam a ṭhangso a ṭha ti an ṭhatnak, an fimthiamnak kha kannih mipi nih khan cohlang in kan nun ah nungter mang ve ding kha kan si. Tuahcun khati lam sawn si loin kha an tlin, an thiam, an pitlinnak, an fimnak pawl sawn kha hmuh loin, ki an tlin lonak, an tlamtlin lonak pawl sawn lir kha thukpi kan kaih ngetsak ih kan nunnak kan ciah ngetter tikah kan bulpak hrangah ṭhathnemnak a um lo, mipi hrang khalah ṭhathnemnak um lo tluk ah a cang ih, cu lawng si loin mifim, mithiam khaisang thei lo miphun ah kan cang. Mifim, mithiam miphun sungih kan khaisang thiam awk lo a si ahcun kan miphunpi khal hi khuitawk hmun hlapi ah kan thleng rimrim lo ding. Hlapi kan thlennak ding hrangah cun kan Chin miphun sungah kan mifim, kan mithiam pawl hi kan khaisang ding. Minung an si ve, 100 ah 100 an tlam a tling rimrim lo ding. Mawhpalhnak, buainak, harsatnak an nei hrimhrim ding. Poisa ziang tlukin inn ṭha lo ṭha a nei khal le kha tlaksamnak, sambaunak kha a nei thotho ti kha kan theih a ṭul. Nangmah le keimah khal kha tlaksamnak kan nei vekin kan mifim pawl khal in kan ruah ban, an ruah ban lomi thil tampi a um ve ti kha kan cohlangsak a ṭul ih, cutin kan mifim pawl kha kan cawisang ding, ma kan hruaiter ding. Cutikah kan Chinmi hi thinlung khuaruahnak lamah siseh kan zalen ding, Pathian thu khalah kan zalen ding ih, netabik ah ramkhel ram uk awknak thu lam khalah zalen le pitling le cangkang takin kan nung tlang thei ding a si. Asile cumi pawl a hramṭohnak cu ziang si? Tuni hi Pathian thu ka rel lo ruangah thudang a ruatsak hlah uh. Mifim kan neihmi pawl kan mang thiam a ṭul. Kan bulpak nunnak khalin ca siar hrimhrim kan ṭul. Kanmah Chinmi hi zat sungte kan zoh aw nik pei. Kan Chinmi sungah nu dinhmun, pa dinhmun ih kan ruahmi pawl khi zoh nik uh aw. An to men, an um men lo so khaw. Ca an siar, ca an siar. Ca an siar tikah mun thupi, thil thupinak ah khan kha a lu lamah an si ringring. Ziangruangah ca an siar. Cuvekin kannih mipi pawl khalin mi pitling, mi cangkang kan si venak ding hrangah cun ca siar khal hi kan ngilh hrimhrim hrimhrim lo pei, thatho takin ca khal hi kan siar tlang pei ti te kha a cawk rawi phah in kha tha ka pek duhmi si, a lungawi.